To pini tongsekot pen Deithor ahavar angkang along bikhekkoi Town Committee pu alamthe pen ajok nelitum kadokave rong asar, rong 26 arong asar atum pen don mekar atum ta dolo, chetong rapet pen kechingvai tongsekot pen alamthe ke lapu helo. Je non aphrangsi lamthe ningjeje aphrang neli asapso nelo jo. Nangtum media hoi pen nangchetongdun thek, labangso alam klar nang-en thek apot kadokave nangtum aphan, media atum aphan ta kardom pajir-iklo. Lapen Karbi Anglong angkang kadokave a media atum aphan lapen lahin lahin aphan ta labangso alamthe nangtum ta ardi nangpidun tha pusi nelitum kadokave aphan ta kardom pajirlo. Si pini nelitum labangso tongsekot pen chingvai nangkok alamthe abangke bikhekkoi Town Committee pu alamthe pen. Lasi nelitum kadokave rong asar atum ta labangso Town Committee akeklem angkung abang prai kechinine kethekdunde lason ta dokok lapen rong aso ante la-an sose non akasiksak abang thetan pu chinisi kadokave dikdak sai dolo. Lapen non hejong Town Committee pen pu ane hemso apharman aphom kuri kadokave ta do. Kisuman atum ke block pen kipi PMAY hem asonsi ketinsi thurjoklo. Lasi non karjulo thulong abangke Town Committee pensi kipipon pu labangso along patta kadokave ta kehang do. Lasi labangso patta kehang kipi-et along abangsi kadokave mo Town Committee nangthir pamelo pute tax kadokave ta ilitum joike pen ke kali, tax kadokave chipi nangji. Lasi non amat Town Committee nangne pu abangke nelitum labangso alam ta kali, pajo pen Town Committee ta nangji. Ta non amat kadokave kesung, kadokave keduk kesung chelang-et chechini-et pensi ilitum tax tame tu un-elang lapen ajakong avelang pu labangso matha pensi kadokave rong asar, rong 26 arong asar atum pen chetongsi labangso alamthe pini kenangsot kechingvai pon. Lahelo. Oh, cholo palo. Oh, isi ke nelitum pini dak kedo abangke rong asar do-an, rong 26 arong asar pen chetong tong ke dak chetonglo. Lapen ke nelitum dak bikhekkoi chingvai alam ke town dokok puso alam, ko town abangke, oh, nangne pu aphan kali, ta non amat ke nelitum town abangke, oh, rong kadi lang apot lasi, oh, kedeng abangke asap pator ato cheji. Lasi, oh, deng thekthe. Deng thekthe pu pute town nangne pu aphan kali. Oh, town abangke nangpo seta, nelitum abangke non amat ke un-elang. Lapen nelimen abangke Harsing Terang, dak Deithor, proper Deithor, Basa Terang arong asar lo.